Sabadi. Today we're making s'mores. S'mores มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดขนมs'more เนาะเขาเรียกว่าขนม s'more จาก we have marshmallow very big marshmallow milk chocolate chocolate เนาะ and graham cracker and ข้าวจี่แผ่นเนาะเราจะกลับมาเบิ่งกันว่าจะเฮ็ดอันใดWe prep everything ready. Now we're gonna show you guys the easy way first, okay? โอเคเรากลับมาแล้วเนาะเราก็จะมาใส่s'more นำกันเนาะเอาเบิ่งนำกันเลยเป็น s'more เอ็นข้าวจี่แผ่นเนาะข้าวจี่แผ่นเราก็จะใส่Hershey's chocolateที่เป็นแผ่นๆเนาะตัวนี้ก็จะเขียนว่า for s'more right here เราจะเฮ็ดเป็นแผ่นหนึ่งใส่ได้แล้วสัน two for one or no Yeah, like that. That's it too big No, it's not maybe too one big. No. maybe one because the guy I saw him but it's too much maybe yeah เราจะใส่เบิ่ง marshmallow บางใหญ่เนาะ big marshmallow put on top หลังจากนั้นก็ไปใส่ไมโครเวฟเนาะประมาณ20วินาที we're gonna put in the microwave for 20 seconds โอเคเราจะมาใส่ไมโครเวฟเนาะทะดาประมาณ20วินาที about 20 seconds 20Daddy wanna see too, huh? Open it up. Whoa! See the marshmallow. Whoa! Whoa! Yummy! Let's finish the last step. Now Alison gonna put the other cracker on top to finish off our s'more. Yeah! Put a little pressure on it. Yeah. Yeah. Get down. Yeah. Ooh, how does it look? You get more. Let's take a bite. Grab it and take a bite. See how it tastes. Elena, you want to try? Whoa. Whoa. You have to bite the whole thing. Oh, yeah. Yummy, huh? Thumbs up. Thank you for watching. See you in our next video. Bye.